Takanna Qaqortuminngaanniit aallakaatilerparput. Illoqarfik Kujataani inuttunerpaaq. Aammalu innuttaminik pissaqarfiulluartoq najorparput paasiniarlugu tamaani suliortarnersut. Isiginnaarluarisi. Avannaamiusuut qanga Kujataamiut naapeqqaartaleratsigit ilikkakkatta pingaarnerit ilaat tassa oqassannginnatta Qaqerteq imaluunniit Qaqertermiit. Qaqortoq tassa eqqortoq. Qaqortumi takannap immiunnerani inuit naapitat tusarnaarlugit maluginiarnarpoq inuit qanoq annertutigisumik imminnut pilersornerat. Nuna imarlu nerisassaqarnermi pilersuisuupput. Aamma Qaqortumi illut amerlasuut silatiminni naatsiiveqarput naatitsisarlutillu. Naatitat atorluarneqartaqaat, sorlaat assigiinngitsut naasortaat ilanngullugit katersorneqartarput. Pingaaruteqartorujussuuvoq panertinnissaa. Ukiussamut panertillugit qeritillugilluunniit ukioq naallugu pigineqarlutik nerineqartarput. Immap naasui assigiinngitsut soorlu sulluitsut, qeqqussat, aappaluttut allallu katersorneqartarput iluaqutigineqartarlutillu, tamulugassatut iganermiluunniit akussatut. Uillut maani Kujataani nerisassaapput pingaartitat. Manna aasami kialluartarmat kiilukkaarlugit nuniattarsimapput ukioq kaajallallugu paarnat kigutaarnallu pigineqartarlutik. Pulaarfimma tamangajammik tiitorpaat nunap naasui. Nunap naasui tipigissut tamarmik immikkut naasut assigiinngitsut akugisarlugit. Tamanna pillugu Kujataamiut ilaat peqqillutik utoqqarsuanngortarsimanerlutik. Kujataamiut utoqqarsuanngortarneri sumik patsisiveqarnersoq oqaatigineq ajornaqaaq. Kisianni ukiuni kingullerni paasiartuinnalerparput nerisat suunerisa peqqinnissamut inuummarinnissamullu qanoq pingaaruteqarluinnartiginerat. Qaqortumi ullumikkut ingasussarput tassaavoq Kalunnguaq Poulsen. Illit tassa oqarputit Kielsenikkunniit kingoqqisuullutit aammalu Qaqortormiuunngikkaluarputit ilaa. Tassa inuusuttuaraallunga tamarmi pinikuuvunga. Suminngaanniit? Qaqortumi. Qassimiininngaanniit. Qassimiormiuuvutit. Ja, Qaqortormiunngorpunga ukiorpassuarni. Ja. Aamma iganeq nalornisiginnguanngilat. Tassa igaffimmi sulinikuuvunga ukiorpassuit. Tassa ningaarpinuna innersuukkamitit. Kalaaliminiullaqqittorujussuunerarlutit. Tassa mamarisaqigami igaakka tupinnanngilaq. Innersuussimassaginiga. Illit suliussallutit nuannarineruiuk? Tassa assigiinngitsut amerlaqaat. Suna tamaasa igasarpakka. Ja. Kujataamiummi aamma peqartaqaat assigiinngitsunik. Assigiinngitsunik tassa ullut tamaasa nikittaallugit igasarpugut. Uanga aamma kisimiitsigama kisiannili qiterngakka nereqatigiitsuaannangajappakka. Amerlanertigit. Aalisakkat neqit. Aalisakkat neqit, savat, suna tamaasa. Assigiinngitsut nerisarparput. Kisianni savat mamarnermik. Niaqoq aamma mamartarnermik. Akuttuumik niaqutortarpugut. Aamma ernittami mamarisaqigamikku. Ja. Aperisaramilluunniimmi. Qaqugu savat nereqquliissagavit? Taanna ernutara. Ilaliinnimmigit isaa. Tassa tamakku nerilluartaqarput. Aamma kalaalerpassuit nalunngilaatsit ingasuunikuugavit Danmarkimi ilaa? Ukiut 10 Strandgademi takanani igaffimmi sulivunga. Ukiut 10. Assaami. Taamani ulapittaqaagut. Allatut oqarnissaparpunga ulapittaqaagut neriartortut amerlasaqaat. Aamma immikkoortortaqarfiit pingasuugami ilaa. Værkstedimi 12-iinnarmik ilinniartaavakka KNI. Tassani allaffimmi sulisut. Ataatsimut tamarmik nerrittarami tassani igaffimmi. Ulapittaqaagut. Kisianni nuannertaqaaq suliffigalugu. Taava nunatsinni utersimavutit 1988. 88-imi. Ja, tassa naammagilerakku tappavaniinnaq tassa uterpunga tamaanga nunatsinnut. Kisianni tamaani igaffimmi sulinissaat kajimiinnginnakku. Ila imminut pinikuunerma uanga igaffimmi ila tappavani uanga qulangersimaneqarlunga sulinnaaligakku. Pitsaanerumik tamanna arlaannik suliffiit assigiinngitsut suliffigivakka. Tamaani. Kisianni. Ila aamma tappavani nalunnginnitta tamakku igasussarsiarisaramik ila. Ingammik sulisut takanani arlaannik akinnaalliliisoqartillugu. Pilluarnartaqaat. Ullumikkut tassa igganniarpatsigut, siuleqqiutit igaat, aammalu kinguleqqiutit. Tassa uku siuleqqiutit piareersalaariarnikuupput. Tassa uunga iliaraannassavakka. Suliarissavakka. Taava una iffiaqarut laavautsi ristilaariarlugu nassarpara. Taakkununnga nammineq tulluarnera. Iffiukkat. Uanga imminut iffiugara. Taava uku iliarariarlugit. Sunaana akuginiaraat siuleqqiutit? Taava siuleqqiutit. Taava pujuuga aana, taava røget æg. Taavalu ukulu asparges, taavalu una qorsuttaa. Pualuiaqqa imaattoq. Taava citroni. Taava aamma aajuku rejssalaatit. Taavalu uku imaattoq. Sulluit panertitat. Kisianni tassa taavalu suat pinnersaatiliilaarlugit. Taava aana rejssalaatit. Tassa taakku perusuttut imminut qinissavaat soorlu nerissanerlugu. Taava uunga iliaraannassappat. Imaatilerpakka. Uku iffiaqartartut tassa uunga ililaariarlugit. Tassa Kujataamiut immaqa naasuinerisuupput ilaa. Ja, tassa uanga panertitsisarama. Taavalu panertitsillunga. Neriinavillugit mamartutut nerisarakkit. Aamma ernittut mamarisarnermik taamaasiortarpunga. Taava una uunga ilivara. Taava uku. Sunaana aalisagaq? Kapisilik. Taava imisuara. Taava perusuttut imminut taakkuninnga siuleqqissapput. Arlaat nereerusutatit nerissavaat. Aalisagaq kusanaqaaq. Kusanaqaaq. Tassa poorskilermik tamakkuninnga isumassaq nerisaratta ilaanniariarluta. Poorskileraangat uanga aamma qitornakka nerisasseertarakkit. Iluarisaqaat tamakku. Taali. Oqaluukkatta aamma aalisagaq tamaani Kujataani mamarilluarluni eqqaavat paqqaartut. Paqqaartut mamartaqigamik. Nerisarparput. Aamma ippassaq pajutsikkami neriuppunga erniinnaq igajumaarlugit. Tassa imaappoq, saarullik ilaa. Saarillik aamma uukkat. Aamma uukkat. Ja. Pisoqalitsigiat. Pisoqalitsigiat. Tassami imatut pisoqaakuluunngitsoq kisianni ukiumi pisoqanngorneq ajarama iluamik. Ima nivingatinnikut. Panilaartit. Taava citronertaa uunga ililaaginnarlugit. Tassa inerpoq. Tassa taanna siuleqqiutissaq. Taava uunga iliaraannassappat. Imaatilerpakka. Uku iffiaqartartut tassa uunga ililaariarlugit. Tassa Kujataamiut immaqa naasuinerisuupput ilaa. Ja, tassa uanga panertitsisarama. Taavalu panertitsillunga. Neriinavillugit mamartutut nerisarakkit. Aamma ernittut mamarisarnermik taamaasiortarpunga. Taava una uunga ilivara. Taava uku. Sunaana aalisagaq? Kapisilik. Taava imisuara. Taava perusuttut imminut taakkuninnga siuleqqissapput. Arlaat nereerusutatit nerissavaat. Aalisagaq kusanaqaaq. Kusanaqaaq. Tassa poorskilermik tamakkuninnga isumassaq nerisaratta ilaanniariarluta. Poorskileraangat uanga aamma qitornakka nerisasseertarakkit. Iluarisaqaat tamakku. Taali. Oqaluukkatta aamma aalisagaq tamaani Kujataani mamarilluarluni eqqaavat paqqaartut. Paqqaartut mamartaqigamik. Nerisarparput. Aamma ippassaq pajutsikkami neriuppunga erniinnaq igajumaarlugit. Tassa imaappoq, saarullik, ilaa? Saarillik, aamma uukkat. Aamma uukkat. Ja. Pisoqalitsigiat. Pisoqalitsigiat. Tassami imatut pisoqaakuluunngitsoq kisianni ukiumi pisoqanngorneq ajorami iluamik. Ima, nivingatinnikut. Aa, panilaartut. Panilaartut. Taava citronertaa uunga ilitaaginnarlugit. Tassa inerpoq. Tassa taanna siuleqqiutissaaq. Aa. Pissavit? Qujanaq. Taava una ileriarukku. Soorlu pissavit una rejsalaat imaluunniit. Tamaasa. Tamaasa. Qujanaq. Tassa mamarisavissuakka uanga aamma aalisakkat. Immanaassui assut alatornaappakka. Tassa peqarpunga. Tassa sulluitsuut? Sulluitsut panertitat tassa taakku. Aa. Taanna neriaruk neqan. Tassa takanna. Aa, qujanaq. Uanga uutulaasaqaara aamma. Tassa. Dressingia aamma nammineq sanaviuk? Sanavara imminut. Qanoq ippa mamaa? Mamarpa? Mamaqaaq. Imermimmi? Ila, mamaq. Imermik pissuutit? Imermik pissuunga. Kalunnguaq. Aamma tassa imermik piareersaasimagavit. Kuanninik una akulik? Ja, chokolaataarmik kuannilerlugu. Aa. Tassa aasami imaattoq. Mamaq. Ata kuannersinnagu. Ila, tipi. Dejligt. Kalunnguaq, tassa siuleqqiutit sammereeratsigit, massakkut ingaassatit tikippagut. Ja. Suliunniaritsigununa. Savaniaquit, tassa taakku ippassaq Brugsenimi pisiarivarput. Pisiarigakkit, taava angerlaappakka uannut. Taava ullut aamma kikkami imermik ikivakka. Taava uninngateriarlugit aamma tassa salippakka. Tamaasa iluaniittut makku piiarlugit qarasaat makku salilluarlugit. Taavalu tamaanga ingerlaappakka. Aa. Tassa massakkut taakku issaqartaannariaqalerput. Aa. Issaqassuarput. Aa. Ikissavakka. Taava. Mamassaqaaq uukkunik. Taali. Tassa ilaasa immaqa qarasai tamakku assigiit ila ilannguttarsimassavaat. Uanga kisianni ilanngunneq ajorakkit. Aa. Ja. Tassa salilluaannavillugit tamaasa piiartarpakka. Siornatigut ajoritittarnikuugaluarpunga qarasaat peertarakkit. Uanga kisianni ilanngunneq ajorakkit. Okay. Tassa ikipput. Taava qalalerpata qajorlaajassapput. Aa. Tassa qanoq sivisutigisumik qalaartittarpisigit? Taava en time, halvanden time uuttarput. Aa. Taava akussaat ilanngutissaq qalatilaariarlugit ivanitsilissapput akussaalu ilanngullugit. Aana matissaa. Taava uani atortussaat suliarissavarput. Aa, akussai. Akussai, suppissaa. Taava taanna tassaniikkallassaaq. Tassa imminut paarigallassaaq. Ja, ikissavarput taava. Suu. Uanga ilaaginnarpara. Taava imminut paarilaassappat qalalernissamut, qalalerpata aatsaat piiarumaarpoq imaattoq. Qajorlaa. Aa. Ja. Kalunnguaq tassa akussaat aallartippatit. Tassa siullermik taanna ivanitsoq. Aa. Aggoqqaassaaq. Ivanittaaq ippassaq pisiagut angiinnaammat. Immaqa ila aggorneq annarpakka. Ajornavianngillat. Tassa taakku naammanniarli. Taava taakkua ataatsikut ikissavarput. Uunga ikilaaginnarpakka. Suu. Tassa taakkua siulliullugit. Siulliullugit ikissavakka. Qalaartunut akulerunniarpatit. Tassa akulerutissavakka. Savaniaquit qalaalaareerput soorlu halv time missaani. Taava massakkut taakku. Tassa suppertassaat uku siulliuteriarlugit. Uanitsut. Taavalu ukua qorsorpaluttut suunuku? Tassa Roa Kangi. Tassaniaqquan maaqutaasaqigami. Tassa taakku qalaqatigissavaa. Aa. Qalaassapput. Qalaassapput taakku. Tassa uungajaliivittaqarpoq suppilersuunartariaqalissapput. Aa. Una uunga ilaginneqaara. Tipigissupilussuaq. Tipigissuaq. Amassaqaaq uullugit. Taava suppertassaa aggussavarput. Kalunnguaq, taava tassa suppit akussai massakkut tullinnguuppatit, suut aggulerpakka. Akuginiarpigit? Tassa aajukua ivanitsuaqqat imaatut. Ja. Taakkooriarni. Taava uku selleriblade ilannguppakka. Aa. Taavalu. Persilleruuit. Persilleruuit, ja. Aa. Taavalu kålruuit. Kartoflit taakku kingulliutilaarumaarpakka uku oruuallu ataatsukkut. Aa. Taava uku aggoqqaassavakka. Tamaani kujataani aamma inuit naatitsisaqaat. Ja, naatitsisaqaat. Tassa. Ilissinni aamma. Naatsiiviaralaarnikuuvunga uannut naammatsimik. Aa. Taava kartoflit annamik. Rabarberit. Aamma jordbærit naatitsisarneq tunitinnikuugama ikkissinikuuvunga. Oo, jordbærit. Jordbærit. Aa. Uanga salaaginnaqaakka. Aamma ruuaateqarputit. Tassa ruuaateqarpunga, ruuanik qerititsisarama aamma. Pisiareeriarlugit aasaanerani. Aasaanerani pisiareeriarlugit. Qalaleerlugit. Qalalaalaartarpakka. Qalalaalaartarpakka. Suppiliassamik akulisassakka ima aggulaarlugit qalalaarlugit. Okay. Affaq qalariarlugit taava. Toqqortarpakka. Qaqortumi naatitani pisiassaqarluartarpusi. Pisiassaqarluartarpoq. Aa. Ukiut naallugu. Kisianni ilaanni akuttut tassami umiarsuaq tikinngileraangat. Amigaateqalertaraluarpoq kisianni peqaanangajattarpoq. Aa. Tilbudeqaraangat uanga annamik pisiniarnerusarama. Aa. Makku naatitat. Uanga aamma tamakku nerissallugit appelsiinit nerisigakkit. Aa. Tassami tamakku atornerussaagut. Ilaa. Uanga nereqqaakka tamakku. Naatitat. Naatitat. Parnas. Uku pinngilakka taava kartoflit kingulliulaarumaarput. Aa. Porit. Qassit marluk itissavakka. Aa. Kusanaqaat. Kusanaqaat. Kusanartuaannarnermik ajoramik. Tassami aamma tupinnanngilaq aqqutaasivisisaq. Suu. Tassa taakku marluk naammatissavakka. Aa. Uku kartoflit kingulliutilaarumaarpakka. Qalatilaariarlugit. Taava ataatsikkut ikiinnassavakka taakku. Ukua. Aapajaarnikuugami ajunngillat. Aa. Taava minnaarpal. Taakku immaqa naammatissapput. Aa. Taava uku pinnagit. Uku ikissavarput. Aa. Aggukkagut naammassavarput. Ikilerpakka. Akussai. Aa. Matua piilaariarlugu. Uu, ilaagila. Ikitiinnarpakka. Tassa. Ataatsikkut taakku. Aamma massammata. Aamma. Taava tassa oqarputit aamma taratserneq ajorpatit uatsi. Uatsi, uatta taratsissappat aatsaat 15 minut missaani qalannissaanut. Aa, aa. Aamma tarilaarluni qasillertarami igaani. Aa. Taamaniarallarluni. Immaqa sakkortulaarpara. Annikitsunnguamik. Materiarlugulu. Imminut paarinissassappat taakku. Aa. Tarilerpakka. Aa. Tassa uungajammata. Aatsaat tassa uungajalermata. Ja. Aa. Taava tarissavakka. Ila iga anginermi. Taava ilaqqissappat takeqqaarlugu. Aa. Qanoq. Tassa immaqa 5 minut qalateqqilaariarlugit tassa naammassissapput. Tassa naammassipput. Qalaqaat. Uunga naammateqaat. Aa. Tassa inunnut qanoq naatsorsuuttarpisi? Tassa taanna immaqa inunnut arfinilinnut naammassissat. Ukua. Uku suppiaq. Aa. Suppiaq una iga anginermi. Inuup ataatsip sanganiaqua affarnerisarpaa? Angistama uanga ilivitnerisarpaat. Aa. Uku qiterngama. Ataaseq amigarisarpaat. Aa. Affaq. Mamaraluartiinnartarpaa. Ja. Ja. Inuit ilaasa naami. Isiginerluni sapertarpaa mamartigisullu. Aa. Ilaasa. Aamma imaat soorlu sava sinneratullu pualasoorsuunnginnami. Ja. Orsoqartorsuunnginnami. Orsoqarpallaanngilaq. Aamma qarasaat peersimariarakku. Tassa. Qanoq amerlatigissanerpoq? Tassa naammakkalla. Naammapput. Naammapput. Uunga ilaginnarpara. Takanna misilinniakkit. Qujanaq. Tipigik. Tariaqaniinnarpoq utoqqinngilakka. Mamaq. Tariui torrak. Torrak. Torrak, ajunngilaq. Torrak. Suppi mamartoq. Naatitat. Naatitami aamma tamualaagassat. Ituaq. Mamaq. Taava niaqortaanik. Nerilerputit. Tunivakkit. Aap. Una aamma peertaannariaagut immikkut. Aa, sunaaffa. Alleruat tassa taamaalilluni peerpoq. Ja. Uunga ililaarlugu immaqa. Aap. Savissaqarpit? Atortui ajuffa. Ajuku. Alleruata ila ussilaarallarlara. Taava aamma Kalunnguup ernutaata mamarisaa. Isaa. Isi. Maama. Maama. Mamartaqaaq. Mamarujussuarpoq. Aamma uuttussavaat tamarmik. Isaalu. Isaa piissavara. Qaa. Misilissavat. Misilittariaqarpoq. Ilaliinniimmi isai. Isaa orsorsunnin ajarami. Aa. Taava misilissavat. Aa. Tassa qanoq ilillugu nerissavara? Tassa. Misilluaviinnariakkit. Aa. Ilinniartitsissukkit. Suu. Taava. Tassa tamussiuteriaannaava? Tamussiuteriaannaavoq. Una piilaariarlugu. Aa. Misilissavat. Orsorsunninngilaq ilaa. Orsorsunni. Naa. Orsorsunni. Aatsaavissuusserpaa. Mamarpoq. Mamarpoq. Mamarpoq ilaa. Soqutiginaqaaq. Taali. Tassa uagut nerisarparput nunguusi nungullugu tassaaneq kisinnguullugu. Saaniinnanngorlugu. Hii. Kalunnguaq, kinguleriutiliorsimavutit aamma? Paarmat. Aa. Nunatta paarmaa. Qerisit. Aa. Tassa halv kilo sanavakka taakkua. Aa. Tassa paarnaateqartuartarputit. Tassa paarmaateqarpunga ukiarnuniannikuugama paarmaateqarpunga. Ja, nerilluartaqaarpunga moortariam taamatut sanallugit aamma martarnermut. Prøveliaralugit. Ja. Perusukkuit pissuutit. Qujanaq. Tunissavakkit. Qaa. Naa. Tassa taakku issertissat taamaattugamik. Aa. Takanna. Qujanaq. Imulissavakka. Suu. Fyr atornerusarakku taanna mamarnerusarami. Aa. Una. Kisianni piskeflødejunngitsoq ilaa. Piskeflødejunngitsoq. Uanga taakku fyr atornerusarput. Ilaasa piskefløde atortarpaat aamma una vaniljecreme ilaasa atortarpaat. Aa. Uanga tunguarniusarakkit vaniljecreme. Aa. Atortussuunngimmakku. Tassa. Uanga aamma misiilaassavakka. Ilu. Kaffefløde illit atortarpit ilaa? Ja, atortarpara. Taanna orsukinneq. Tassa innersuunneqartarpugut aamma. Qalipaat taakku sanaq. Ja. Mamartaqaaq. Dejligt. Taava taakku 15 minutsit missaanni qalappakka. Aa. Taava vaniljepulverilaalaarlunga. Qalipaat ataaseq. Aa. Tassa taakkua deciliter ataassukkut tassa. Taakku. Tungusunneruluarnatik. Ja. Mamarpassuit. Karoline Poulsen, Kalunnguaq. Qujanarujussuaq iggassinnaagatsigut. Siuleqqiutiliatit, kapisillit, raajat taavalu aamma kujataamiut immikkut kujataamiunut pigitinneqartartoq tassa Savap niaqua. Isaalu mamartut. Ja. Nerilluarlugit. Kujataamiut mamarsuaq. Suu, kinguleqqiutiliatillu paarnat, nuniaatit paarnat. Qujanarujussuaq. Illillu. Neriuppunga mamarissagitit. Ila mamartorujorujussuupput tamarmik. Naalaartunut massakkut aamma qujaannarsinnaanngorpugut eqqaasillugillu. Taamatut ingaassat opskriftii tassa KNR-ip nittartagaani ilaarsinnaagassigit isumassarsiorfigalugillu. Qujanaq isiginnaarassi.